Lah kamudiak anak parak kubu, kamudiaknyo ka lubuak anggo. Lah sudah ko mah kaba nomor satu, sambuangan nan kaduo kito ulang pulo sanak ei. Olah rami pasa ampiang parak, rami di anak urang tarusan. Bialah ambo manakok-nakok rawak, sadang manangih bapak di rumah batinggakan. Oh, di mano bapak indak duduak ka manangih, mangana untuang jo parasaian. Oh, kalian barampek doh nai badunsanak, sorang padusi rupo iko. Oh, dapek co itu lo tadok ka badan awak mah nai. Oh, bakato-kato sorang bapak kini, iyo nan kato bapak kanduang. Sawakatu lai ado badan awak, co iko kalian nan barampek, apo lagi tak ado bisuak badan kami, ka baserak-serak yo pi. Oh, kalian nan barampek mah nai. Oh, nan bapak sakik ko mah kareh juo, oh, sakik dak ka mungkin ko mah sehat lai, mungkin sakik yo piak ka mambawo mati. Oh, anak di rantau indak juo pulang, co itu bana ko mah maso itu. Oh, nan anak di kampuang banamo ko mah si Januar, itu nan tuo di badan awak, lai ado di ateh rumah mah nai. Anak nan jauah ko mah balun pulang, banamo ko mah Buyuang Edi, kabanyo marantaunyo ka kota Jambi, sampai kini ndak pulang-pulang nak kanduang jo anak. Oh, Buyuang Edi, iyo nak ei. Oh, sakik batambah litak juo, badan batambah lamah juo. Baitulah kato bapak kanduang kini. Oh, manangihlah mande kanduang kini. Oh, nak kanduang jo yuang ai di tanah rantau, capeklah pulang. Oh, ang di rantau, oh, Dalman ai. Oh, indak disangko mah nak rigo-rigo. Oh, pipik sinanduang makan padi mah nai. Oh, indak disangko rupo iko yo, yo. Oh, pisau di kanduang. Oh, malukoi lah bagian. Rantau namonyo. nyo nak nan batuju kampuang, nan mano nyo nak nan bauni nagari, nan mano nan badiami. Asa lai pulang waang yo nak di tanah rantau, bia indak bapitih, indak dian asa lai batamu. Ho jo badan abak ma nak e. Ho kalau diri ambo indak bacapo. Ho tumbuah di lurah lai di tapian. Baa nasib ma nak e badan kito. Ho jo iko jinih panangguangan mayuang. Nan bapak ko ma maimbau juo, nan aia mato ko ma nyo apuih juo. Anak di rantau ko ma nan tabayang-bayang, kalau angok ko ma ka dibaco, badan lah litak sarupo iko, badan lah latiah sarupo iko. Kadang-kadang bapak pandai mangecek, kadang-kadang lidah lah patah. Namun anak-anak di rantau ko ma tak ka lupo, pulang lah waang nak e dari rantau adi bapak ma nak. Oh, kalau co iko luluahnyo padi ma nak e, mungkin maidang layu-layu. Oh, kalau co iko rusuahnyo ati nak, mungkin manompang biduak lalu. Oh, kalau di rimbo ma nak rasak nan banyak, di kaki Gunuang Singgalang, kok ka lawan galak nan banyak, kalau lah sakik, oh, tangguang sorang. Oh, sadang sakik bapak di ateh rumah. Barang mancaliak lai mancaliak juo, tapi mancaliak sainggo janjang juo. Ruponyo ndak lamo lai sasudah itu, dapek kaba ko ma anak nan di Padang, maso bapak sakik payah di kampuang ai. Oh, pulanglah anak ko ma nan di Padang, banamo ko ma Buyuang Zalman wakatu itu. Bagagehnyo turun dari oto, lah tibonyo di subarang aia Tolatan. Oh, bapak tabujua di ateh rumah, sadang sakik payah, hanyo dapati lah bagi. Oh, manangih Buyuang Zalman di ateh rumah, nan bapak sadang sakik juo, ondeh bapak ko madangakan bana. Oh, kok ka pai apak kini-kini, balun manginyam jo apak e pancarian ambo. Oh, balun koma manginyam pancarian awak, bapak lah ka mati, rupo iko abai. Bakatolah mande kanduang inyo, "Ndeh nak kanduang Buyuang Salman, janlah itu nyo nak ditangih juo, nan marusuah ma nak e, nan lah mati nan kakak waang nan padusi tu banamo Upiak si Norma. Samulo bapak sakik sampai kini koma kurang mancaliak koma nan ka rumah gadang," co itulah kato mande kanduang. Bakato mande koma samo sorang jo aia mato, "Nak kanduang Upiak koma gadih Norma, ndak patuik Upiak e." Ho, kau co itu yo gadih. Ho, indak takana dek kau manggadangkan, maagiah makan badan kau ma Upiak e. Ho, kok karajo mande ma kau lah tau ma nak e dari dolu. Ho, lah jaleh karajo nak e mande jo bapak. Ho, kok ndak jo kami ma nak e kau indak makan. Kalau soal karajo nak e ka dibaco, balun tantu nak e ari ka siang. Ho, balun tantu ari ka pagi, Upiak e, mande lah tibo. Ho, di parak urang, ono mai. A karajo koma mande sarato bapak, gilo mangaik koma daun urang, co itu kalian ma nak e kami gadangkan, dapek kini ko contohnyo kau adoan ka badan abak ma nak. Ho, kalau co itu nak e sipaik kau ma Piak e, iko nyampang kau bisuak koma mati bisuak, narako jahanam. Ho, ka tantangannyo ma nak. Ho, kau lai pandai ka mangaji, ho, lai santiang mambaco koma Al-Quran. Ndak kok jaleh doh nak e di badan kau, lah jaleh sarugo itu di bawah talapak kakimu. Manga kok abak doh nak, ho, ndak bacaliak-caliak, ono mai. Nan abak batambah litak juo, nan angok batambah koma jariah juo, indak bisa koma ka bakato lai, co itulah kato sabananyo, tapi mato bapak nyalang juo lai, mangijok juo lambek-lambek. Bakato koma Buyuang Salman kabake apak, apo juo lai Pak nan batungguan, kalau kakak nan jauah nan di rantau ndak ka pulang-pulang, barangkeklah Pak. Ho, jo ati tanang Apak. Ho, jan ditunggu juo urang di rantau ma Bapak. Ho, bisuak Bapak mungkin nak ka babaliak pulang. Abak e. Ho, kok kakak awak ma Bae di tanah rantau. Oh, antah lai bapitih, antah indak. Oh, mangko kampuang indak tajajak-jajak ma Bae. Oh, antah lai sakik, antah lai sanang ma Bapak e. Oh, jan inyo dikana juo ma Bapak. Oh, mandanga kato